Finally, e don pass 1 month plus now. Mohbad no get justice. Mohbad no see justice. E no even smell am. Even if papa come outside, how many days ago, say autopsy result. Hey, my people, because of sentiment, because of this thunder wey dey strike so, anybody wey be say e dey under the matter, no allow Mohbad imole. You see, na light. If I off this light now, e go dim. They dim e light. Wey no allow justice prevail. You no go see next year o. Ah, no, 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 no. You no see it because you know say imole, e blood, na very strong blood, na very strong. Yes, now a lot of people dey come outside say they see am for dream because of some sentiment. Nigeria people, they no allow imole see justice. They no even let am smell am. The boy dey run about for Nigeria. They dey waka up and down the road. Dey cry wotowoto. Dey cry wotowoto say e no see freedom. E no see freedom. E come outside July, talk say they are marry and co or whatever. If anything happen, then before you know, all of a sudden, because we no answer am, okay, we can't get the opportunity now to try to do one or two things. Somebody, one person, na im dey under the truth. Yes, just one person, na im dey prevent the truth from coming out. You no go see the next sun, no. You no go see am because you see say, you see Mohbad, his spirit strong pass anything at all. No be today e dey happen na, a lot of people don kpai now. Even as me dey talk to you right now, so somebody don kpai, but no level. But you see Mohbad, the whole green, white, green stand up for am. Even when EndSARS matter, na this, na day for yesterday for you, una don forget. Lekki massacre, una forget now. Hey, you see am? But Mohbad will never be forgotten because he keeps coming to dreams. Like, people dream, people dey see am. He keeps coming. He keeps coming to the head of people to let you know say na very strong person. Anyway, una think say una don win, abi? Because everybody wey be say dem stand for the forefront, they don't talk about him again. They only dey post the picture to get engagement as usual, to do business, to do. Na even make am for the first place, they even engage because their page no dey get people. Nigerians no dey go look their page. Once the thing happen, they come say, "Oh, now this person be like our leader." They come follow am like cricket. Now, now, they don rest, they post their picture. Truth for Mohbad no come outside. Very that guy talk am. Sentiment. Then they give am woto woto. Sote, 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 they try to shut the guy down. But the guy no, he still dey talk. He still talk am yesterday now. Say finally they already hide the truth. Somebody know wetin happen. The real question wey they suppose ask, they no ask. As a woman, they ask you for DNA. Why are you so like electric? You should say yes. Yes. Like me now, they go ask me for DNA. I know say yes, confirm. Who give me, who knack me? Na him really get pikin. Why I go say no? Hey, me, every woman must do DNA o. Na because of say our generation and the DNA too cost. Na cause am. Now, everybody must be doing DNA. Yes. Because a lot of things don go wrong. Even before, movie, olden days movie, they dey show am. Person go born like five children, three no go be the man own. Hey, wo. Even Mohbad papa don come outside say they must do DNA. He no wan take back hand. Hell, I'm really not happy, honestly, because Mohbad deserve justice. I know say some of una wey dey happy say wey dey dey under the truth, na dey happy na say wey don rest. But guess what? Might shock you. Electric dey come for you, woto woto. God wan fight for am now because human being no fit give Mohbad justice. We cannot give him justice, but guess what? God is about to give him justice. Your nyash go hot, woto woto. Anyway, I beg picture this video. Mohbad no see justice again, no. You no see am because they don bend am like Benz. Chai! Nigeria, nothing dey work. Na only when you get rubber, na e dey work. Person wey don already dey 6 feet. Hey! Papa come outside say, "Baby, they go do me, they put am for ground because they put am for one place. Autopsy no gree come out." You see this thunder wey dey strike so, you know say you get hand for the truth. Hey! You confirm say e dey happen. You okwetogo no na-eme very soon.